En este vídeo te voy a enseñar mis 4 efectos de sonido que utilizo en todos mis vídeos. El primero que utilizo es este, el wash. El wash lo utilizo principalmente para cuando alguien o algo pasa rápidamente en medio de la escena. El segundo es el pop. Lo utilizo principalmente cada vez que pongo un texto en pantalla. De esta forma el cerebro del espectador lo mantengo despierto durante todo el vídeo. El tercero que utilizo es el camera shooter. Úsalo cuando muestres en pantalla una captura. Y el cuarto sería el riser. Utilízalo cada vez que quieras mantener tensión en algún punto del vídeo, como por ejemplo el fijón. Comenta pack y te paso todos mis efectos de sonido y su explicación.